Hey, сәлем достар, сен бүргімен ұрлаған қалам. Бүгін біз ұстыр қобжықтыр әлем жалғастыратын боламыз. Я, достар, көр отырғанызы, бізін үйіміз біткен болатын. Яғни, қаранзыр мен тағы да оны әдемілеткен болатымын. Қазір барлығын көрсетем. О, үшім, давайте, достар, лайктарыңызды басамыз. Арнаға разыламыз, ал біз видеомызға кеттік. Ал давайте, достар, ойнымызды бастайық. Естеріңді болса, алдыңғы бөлімде біз осы үйді салған болатынбыз, яғни осы үйді әдемілеткен болатынбыз. Екінші қабатын жасадық, қараңыз, достар, енді керемет үй болып қалды. Енді тұруға болатын үй болып қалды. Қараңыздардың үстіне керемет кішкене ағаштармен осылай әдемілеткен болатынмын. Енді бұл үйде уже более-менее тұруға болады. Қараңыз, достар, сіздерге көрсетейін. Міне осындай үйдің іші қатты өзгерген жоқ. Екінші қабатқа лестница жасадық, және үшінші қабатқа да лестница жасадық. Үшінші қабат бізде мансард. Мұнда әлі әзірше дым жоқ. Алда уақытта бәлкім мына жерге бірден жасармыз, бірақ әзірше мұнда дым жоқ. Бір отырғанда екінші қабат мен осындай. В общем, міне достар, осындай үй шықты бізде. Бүгінгі бөлімде, достар, біз әрине үйме айналыспаймыз. Бүгінгі бөлімде біз уже біз саяхатқа шығатын боламыз, жерлерді зерттейтін боламыз. Естеріңде болса, алдыңғы бөлімнің соңында мен дракона ұрып қалған болатынмын. Енді бүгінгі бөлімде барынша біз енді өлмеуге тырысатын боламыз да енді. Негізінде менде жақсы броня болып еді. Қазір қараңыз, достар, менде ешқандай броня жоқ. Өйткені мен кейбір жерлерде өз бронямды тастап кеттім, ұрып қалып. Енді қазір, достар, бізге барынша қайтару керек сол заттарымызды. Сонымен қатар, достар, иә, көріп отырғанда мен екінші шаруашылығым айналысып бастадым. Мына жерге егіп бастадым. Мына жерде помидорлар бар, яғни томаттар бар, банаға пшеница, нандар бар. Міне біреу өсіп қалды, біреу өсіп қалды. Ох, керемет. Ох, міне да біреуде өсіп қалған сияқты тағы да. Так, өсіп қалған түрі ма? Яғни өсіп қалған түрі сияқты ғой да. Жоқ, өспеген түрі. Ну короче, сіздер көріп отырғанда неше түрлі заттарды егіп қойдым мына жерге. Енді өскенін күтетін боламыз сәлеп. Ал біз болсақ, достар, кеттік саяхатымызға шығайық. Да, мына жерде мен шамалы көмірлерді көріп тұрмын, тау айта алмайық соларды. Ух ты, достар, мына жерде мындай шахта бар екенін білмедім. Қараңыздар, че там, мында кіреміз па әлде кірмей қоямыз па? Не мынау, че за фигня, осы мен түсінбедім. Осы бізді басқа жерге. Қайдан бір шықтым мен? Че за фигня, what the fuck? Көрдіңіздер ме мені қай жаққа телепорт жасап жүргенін? Жақсы, өзімізге пакел жасап алайық. Так, қайдан шықтым енді мен? Давай, түстір, осы жақта кіріп көреміз ба? Ана кристалдарды жинап алып жатырмын. О, зомби! Зомби! Қайдан шықтың сен? Так. Так, қайдан шықтың мына зомби? Қай жаққа түсіп кеттім мен? Че за фигня болып кетті, достар? В общем, давайте, достар, бітейік. Үйге телепорт жасайықшы, қосыншы. А то, достарка, өліп қалармын. Мен өз жизнім аз қалыпты. Йо-майо, маған тамақ жеу керек. Бірақ менде әшше дым өспеген мына жерде. Достар, қараңыздар, менде сүйектер бар екен ғой. Давайте осылардан костная мука жасайық. Костная мукадан давайте тез-тез өсіріп алайық. Давайте осыларды өсіріп алайық тез-тез. Мындай помидорлар ғой, достар. Қараңдар, қараңдар, достар, қандай болып тұрады мына помидорлар. Давайте бәрін жинап алайық, помидорлардың бәрін. О, қазір жейтін боламыз барлығын. Все, болды, давайте егіп тастайық енді. Все, кеттік, енді тамақ жеп алайық. Мә, достар, қараңыздар, нан жасалмайды, прикиньте. Қалай? Некеден жасалмай қалды, білмеймін. Бірінші рет көріп тұрмын мұндайды, нан жасалмайды дегенді. Жақсы, онда помидор жейміз. О, все, помидордан тойқып қалдық біз. Все, помидор жақсы көмектескен. Короче, достар, онда бізге тек қана помидор егу керек сияқты ғой, егер де пшеница мен нан жасау болмаса. Неге нан жасау болмайды екен, маған қызық болып тұр. Или нан жасау үшін мұнда алты пшеница керек па? Жақсы, давайте, достар, онда ұйықтап алайық. Так, давайте мына жол бәрін салып кетейік, заттардың бәрін. Все, давайте, достар, осы жаққа барайық. Так, осылар тоже жеуге болады. Естеріңде бар ма, достар, біз бұл шахта да уже болдық қой. Мына жақты, достар, дракон көрген сияқты едім бір рет мен. Мына жол енді шықпайтын шығар деп ойлаймын ол. О, спаунер. Спаунерларды сындырамыз, достар, монстрлар шықпау үшін. Так, мында бірдеңелер өртеніп жатыр, соған қарағанда мында дракон бар сияқты ғой, иә. Так, кентаврлар бар мында. Жүр, дракон. Так, жақсы, драконға жақындамаймыз сонда. Так, кетеміз, достар, драконға жақындамай таяқ мына жаққа. О, пауықты қараңдар. Йо-мойо, мындай пауықтарды көрдіңіздер ме сендер? Қараңдар, қандай қорқынышты пауықтар. Йо-мойо, қаштық. Блин, менде Майнкрафт неге қатып жатыр, мен түсінбедім. Давай, қаштық олардан. Уа, достар, қараңыздар, қандай керемет жерге шығып кеттім мен. Уау, мына жақ әдемі екен да, мына жаққа салу керек еді үйімді. Қараңдаршы, қандай керемет жер. Еще мына қараңдар. Уау, қараңдаршы, сіздер, қандай әдемі да бұл жерлер. Так, мына қараңдаршы, сіздер, жап жасыл ма, не мына яқты дейтін кәдімгі.
Что-то слишком жасыл даже. Ну не, брудың мейт басы ма несі мұну? Тай, бұна жақта дракондар жоқ шығарды өлеймен де. Ну не, ультин өтқан. Ультин өтқан жеті дракон бат негізі көбінесе. Ну не, ауыл ма? Так, походу дұстыр мұна ауыл ұлған сияқты я. Қарандыр өртен күткен ауыл бірақ. Дракон, походу дұстыр бұл ауырды өртеп тістаған сияқты. Так, дұстыр тағы да бір спавнер таптық. Давайте дұстыр на спавнерді алып сайық. Так, опять монстр шығаратын спавнерлар. Бұлардың бәрін алып тастау керек бізге. Ой, тама жевайық. Я, достар, мияқта дракон жер, короче, бір сөзбен бізге таю керек. Походу, я, бірде жарватыр драконды жақта. Соған қарағанды дракон болу керек мұны жақта. А мен драконды көргім бөт бірған жоқ. Ух, түйін оңғарғаныздар. Тыквалар. Дау, жинау аламыз па? Опа, жинау алайық. Ух, ты, железо. Прикольно. Так, достар, мен өзіме қайық ұсайтын бармын қазір. Все, қайық дайын менде. Бізге мына жақтан өту керек. Так, кеттік ал. Не бар екен мына жақта көрейік ал. Йо-майо, достар, сіздер мындай шахтаны көрдіңіздер ме? Қараңыздар. Қандай трещинаны дейтін қараңдар. Йо-майо, мына қараңдар. Реально өте әдемі мындай шахт дейтін. Қараңыздар. Тағы да бір храмды кездестірдік, достар. А давайте соның ішіне де кіріп көрейік ал. Там мында дым жоқ. Достар, біз қараңыздар қандай керемет жер тауып алдық. Ана қараңыздар. Походу, достар, бұл драконның үйі сияқты. Біз походу дракон үйін тауып алған сияқтымыз. А жоқ, дракон өзі. Так, а жоқ, қашамыз. О, жоқ. Так, сандықтан алайықшы заттарды. Так, не заттар мынау? Так, қашамыз. А, қашамыз. Блин, дракон үйін тауып едім, рискімен өзі өртеп бастады. Жоқ. Блин. Я, достар, дракон үйін табатын болсаңыздар, жақындама қойыңыздар, короче. Сразу сізді өртеп тастайды екен дракондар. В общем, достар, мен өлген жеріме қайтан тыпырысып, заттарым бәрін алып алдым. Все, бұл жақындамай бұл жерге. О, тоқтаңыздар, мынау не? О, чузы. Мынау мені өлтіретін кошка, о, бір еттен дейді. А, қашамыз. Так, о, май гад, достар, мынау мені өлтіріп, шошып кеттің ғой, о, май. Так, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Бір андай видео жүрді. Так, ол жақсы емес. Так, менің қылышым қайда? Нұңғырынды достыр обыр етен деймін алайды. Так, өлтіреміз бұны. Өлтіреміз. Өлтіреміз. Так. Так, зомби гатыр еще. Керемет просто. Ох ты. Өлетін түрі бар ма жоқ па? Так, өлтіреміз. Екеуінде өлтіреміз қазір. Все, болды өлді. Так, обыр етен деген өлді. Так, қараңызды достыр одан не түскен. Прикиньте, одан достыр сумка түсті. Мәк сумка іштен кварц түсті. Жақсы. Достар, қараңыздар, біз керемет аралға келдік. Да, мен дейтін жәліп түсейін қайықтан. Да, қайығымды алып олам жәліп. Мен әлі саяққа таптап жүрім көріп отырғанызға керемет бір үй тауып алдық. Давайте осын іште кіріп көрейік. Так. Зомбилар. А, ну не. Опять на обыреттендер. На жол, налайте сриган деймін, налайте. Налайте сриган деймін, налайте. Так, ох. Өлтіреміз бұларды. Я сприган дейді, сприган. Өлтіреміз бұларды. Так, мені өлтіргіз келу атыр, бағадан бір осылар. Ох ты, кәмен өлем бұл. Жақындама маған. Со, достар, кәп, біз өлетін сияқтымыз по ходу. Еші ну, көрінбей қалай береді, қайта-қайта. Так, өлші шепті. О, жоқ. Блин. Жақсы, ұйықтауайықшы. Короче, достар, бұл әлемде вообще, достар, саяхаттау мүмкін емес. Қайда барсаң да сені біреу өлтіріп тастай береді. Дракон өлтіріп тастайды, то анау шабулайды, то мынау шабулайды. Өте қиын саяхаттау, өте қиын вообще. Ресурстарда жинау қиын өте. В общем, барлығы қиын бұл. Шынымен де, достар, хардкор әлем дейтін міне осы ол керек қой, достар. Алдындағы біз шынымен де хардкор әлем дейтін осы ғой. Жақсы, достар, онда мен осымен аяқтайын бүгінгі бөлімде. Я, достар, білем, бүгінгі бөлімде біз ештеңемен дұрыс айналысқан жоқпыз. Бірақ, достар, келесі бөлімде қызықты затты жасауға тырысатын боламын. Онда бүгінгі бөлім міне осылай болады. Не болса, достар, лайк басып қолдап кетіңіздер. Сен біреу ондырлаған қалам. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.